Mzimu Uyabuza buza Nameka ngodaka wemfokazi Mzimu Ushotina Otakijana bakororo Abaphephethi Ezinduku zabafo Zithi nameka ngodaka Uwe nameka ngodaka Uwe nameka ngodaka Uwe nameka ngodaka Uwe. Letindlini tekusakata letiyawuhlala njalo tisakata ngesiswati eMbabane edolobheni eCoronation Park eceleni kwase-Prince of Wales eMbabane eSwazini kaNgwane. Siyavusela sibali wami. Kunjani sibali? Ngiyashakudela sibali man. Hey. Hayi no. Ngikhona sibali, wathi ngibuka wena, ngibuka la enhloko ngikhanza uhulile. Sibali. Ya sibali. No, ya sibali. Ngiyabuka ke njengembutho ukuthi njengohule kanje wabutheka. No, nginciphisile sibali. Ngasuka kuthiwa uyezwa na. Machahlo manisile kulo. Bese ungafuna isho ilo kanjani sibali la kwechapisi. Ya, funa shungam sibali. Ya, unamathisele la enhloko. Yamisa la catsini. Nalosibo. Ya sibali. Ngoba la toilet inwele sibali. Tiyahamba thambe bese tiyahlupha man. Ungazi ukuthi Linda njani. Wazi ukuthi tinwele kungahle bese kuyabonakala nje ukuthi uthini. Kona akusiso sibutho empeleni. Tihlupha ngani empeleni tinwele enhloko njengendalo? Ya, uyabona into ihamba ihambe bese seyiyahlupha man enhloko ungasale. Inhloko yakho ngalenye ilanga ungake soyibone ukuthi ichuba njani. Wagcina nini nje nasibale wona? Ngagcina 1982. Yeah, uyakhumbula. Yeah. Yeah, that's quite a long time. Yeah, angihuli. Lokuba ngaka nje kwaletinwele tami sethi kuphelela tona nje ngikusengumdzala. Yeah. Yeah, angihuli. Lapha la sumdzala vele akufuneki losuhule. Uyabona waze waba nemfati nebantwana labatalwa nguwe awuyihuli inhloko ngaphandle kwesizathu. Yeah. Yeah, akwendiwa vele lokho. Nokunciphisa nje sibali njengoba nciphisa. Nciphisa nangabe uyagula mhlawumbe unetilonza la enhloko noma ke mhlawumbe unani kubonakale lokuthi unciphise tinwele. Yeah. Yeah, hayi lokukakatsa wente nje lugagadu lwenhloko ungumuntu umdzala. Akwendiwa akuhlonipheki ngoba kukhona kuhula kwebantwana bahule inhloko. Lokusho ukuthi kukhona lokusuke kukhona. Manje na ke lana kuthiwa ukuthi umdzala uhule njengebantwana labahule ekhaya nakufiwe. Akusiko lokho. Kodwa phela mina sibala ngakakatsi. Ngithi mina ngiwahloma njani usibo? Kana lapha kuseMbabane edolobheni eCoronation Park, Prince of Wales. Ya, ngoba ngivele ngibonile lesibalo usutafika uyihlabe lento kodwa ke ngilokuthi nalomshini usuke wasewehla kakhulu ngiyamtshela umfana ngisemfana yini ngathi umshini wakho sowehla kepha na ke kubonakala usinamsenze ngiyawubuka esibukweni kanza sekonakele sibalo. Ya, uyabona umbutho uvama uhula njengesikelo. Ngoba lo ya uhula ngomshini. Kuyahluka. Asisikelo sibale sihlupha ngaleti ndlela. Yena nakachayela edulu sibale kubade indlela. Yeah, yeah, sibale qinisile sibale. Cha, so ngifundisele kunemuso sibalo. Na kunjalo sibale. Bathi into ngoba nawe uyakhula nje utawugcina solijayele edzala majaha amadzala ke nje. Yeah, sibale, yeah. Angithi vele tonke tinto ufuna ngitibuke la kuwe. Kunjalo. Ngalomhambo wethu. Yeah, kusinasujayele edzala ndawo enjalo. Kunjalo. Buka letintombi kodwa mina setiyangibida nje ngelijayele nanginabontsanga yethu bese ngamane ngigayina jayele dzala na. Ya, angithi ngiyacabanga ukuthi usuke umdzala kunalabo lobe usuke unabo. Yeah. Ya, kuleso sikhathi. Yeah. Nangabe balingana nami kusho singabe basho kuthini nangabe balingana nawe kanti labantu labakubuka kubabuka njengelitsala njengejayitsala kusho ukuthi niba ngemajala amadzala nonke. Yeah. Ya, lapho kuleso sicheme senu. Yeah. Lokunye ke mina ngiyaye ngibuke ukuthi labantwana babuka ingcondo yami, ukuthi ingcondo yami vele selijala lidzala kanti ngiselijala elincane. Kungenteka ukuthi ingcondo yakho ibe inzala kanti wena ngekudalwa umncane. Ya, ya, mhlawumbe ba. Ngaye ngibuke lokho kulabantwana, bavele basho nje bathi thina singamane sinajayisana. Unenhlanhla, Sigcoko. Ya. Kwinhlanhla kubalijala esidzala. Ngiyethemba ngento wangumdumbatumbane, mdumbatumbane unenhlanhla, sibani. Ya, unenhlanhla kanti bamenyanya labanye. Ya, kodwa nje yena unesihlahla esihle. Ya, mdumbatumbane. Funza inkinga, siba. Khala mdumba. Ah, lona sibali ibenhlalo lona uyabuda nje, uyathi ubuda into, ukhuluma ngemntwana ukuthi umntwana nangabe bonke batali bakhe sebashonile nalaba bogogo wakhe lo mntwana, lokusho ukuthi laba labatali uyise bonke bashonile, lo mntwana uhlala kuphi? Uhlala ekhabonini. Ubudelani? Akachazi nalokho, unenkinga yani? Kepha-ke sibali singamsida nje njengoba siyambona ingcondo yakhe sesiyifudzile kulokubhala kwakhe. Umntwana bekunene sike sakhuluma sinasigcoko ehlelweni lwamdumbadumbane, noma-ke luke lwakhuluma uhlelo lwamdumbadumbane ukuthi umuntu lotelwe bantu lababili emakhaya akhe mabili, lekhabonina nakhona uyahlala lela kutalwa khona unina nalela kutalwa khona uyise. Ngakho-ke lo mntwana loyo kude kuye bunsanzane nje lobuthiteni ukuthi kungaze kungede kwabonakala kusuhlalaphi, phela akahambe ayohlala ekhabonina ngoba solo uhleti kubo. Wena kuba njalo. Kunjalo, Sigcoko, la nangabe kuvele kufa kwavalwa ngemahlahla kulelo. Kune ngoba emakhaya umuntu aba mabili. Kunjalo, kuyenteka ke kuleli linye ukhanze kusekuvalwe ngemahlahla. Kodwa ke solo labo bantu balelo khaya lelivalwe ngemahlahla, nangabe kusekhona ngale kuleli linye ekhaya, bahamba abantwana bayokhuliselwa khona. Kunjalo, siba khala mntu bathu asisho ke ukuthi sesisho usuku umdumbadumbane bantu abahambe bayawuhlala. Cha, asisho njalo. Nangabe beva kahle leligama gcoko siyancincela ukuvala ngelihlahla, angiboni ukuthi bangacabanga lokho. Wena kuna abe maswati vele bekaconze ukuthini nakathi kuvalwe ngelihlahla? Be lento bengingayathi, igcoko siyancinca, kodwa mina sengike ngayibona. Ya, vele liyagawulwa lelihlahla libekwe endleleni lengena kulelo khaya. Nale tindlela titimbili noma titintsathu, tonke letindlela letingena kulelo khaya kubekwe emahlahla. Na usathi Siswati ukhanza ukuthi kubekwe ihlahla la, alengciwa lelo hlahla. Uyabese uyabona lokho ukuthi oh, la vele kusho ukuthi bonke abantu bakhona bafa, kude nje umuntu lokhona, kukhonjiswa ngalelihlahla lelibekwa kulendlela lengena khona. Kusho ukuthi kubaye ngumlahla abantu lesihlahla. Ngiyacabanga ukuthi mane ke angathi kahle lokusisibahlahlasini, kodwa lengikwatiko lokuthi kubekwa lihlahla endleleni leya kuloyo muntu lapho bantu bakhona sebafa bonke. Ya, lihlahla. Ngoba phela vele utawutshelwa ngubani? Ngoba kude lutamkhanza. Lutamkhanza. Kepha nasibonele lihlahla silikutshelile. La uyakhona akusayiwa. Akusayiwa, uyakubani? Uyayibona lento le? Ya, kulukulu. Ya, into ngemaswati le. Into ngemaswati. Ya. Ngoba emaswati tintfo tawo ayatenda man. Tiyakhuluma. Tiyakhuluma. Tonke, sibali kuthi futhi akadethekele inzalo. Kuthi into lengentiwa ngemaswati ngethi iyakhuluma, kungamane kungede kwathi wena kusukusho ukuthini. Ya, kodwa kona kuyakhuluma. Khala mntu bathi bale lapha kusebaba ledolobheni eCoronation Park, bathi ngasikulahle konke lokho salosi. Ungeke kwenteke, igcuko siyancinca, njengako lokhu nje ungakulahla kuthini? Singena ku civil society. Ah, civil society ayathi lutho. Iyathi imali kuphela. Kusho ukuthi ku civil society nje nangabe sebafe bonke abantu ekhaya. Angathi ukuthi civil society yaye ibeke ini. Ya, lento labatayibeka letawukhuluma. Ya, ngoba lehlahla liyakhuluma. Nokuthengiswa lestand uthi nje usefe ukhazise kunalabanye abantu. Iyasithengiselwe isitandi sebantu labafa, sithengwe ngilabanye labaphilako. Bese kuhlala bona lapho. Na utawufika wena sisengakathengwe, mhlawumbe sisela emaphepheni kuya-advertise, usuyefika kusede lo sithengile. Ubona ngani lokhu sekude abantu lapha bafa? Ngoba kukhona kungabi khona kwebantu ukuthi mhlawumbe bayohlakula. Ubona ngokukhiya leligede. Akhiya leligede. Ah, kodwa kungasakusho lutho lokho kufana nalelihlahla. Ngoba ihlahla likhuluma kakhulu. Kakhulu, ngoba ligede lingakutshela nje ukuthi abekho. Kanti labantu kodwa bafika. Bona abekho batawubuya. Kepha na ukhanza umlahla abantu ufika ubone ukuthi lapha kwafiwa. Kude la, kude vele lokukhona. Vele ku civil society kude lento lesikhuluma ngayo. Civil society into yakhona yonke nje stokvel. Angithi ihambelana nemali. Siba. Khala mntu lapha kusekhona National Park eceleni kwase Prince of Wales kusembabane eSwazini kaNgwane. Lena ibe emsahweni nasibali. Sothi emsahweni. Uyathi gcoko siyancinca ngibuka leli gama civil society yini ngilabanjani? Ngilabafundzile, ngilabakholwako, ngilababhulukelako, ngilabanjani yini le civil society? Ngilasebanjani? Is a civilized community leyo sibali. Bantu ngoba abantu naseba civilized baba njena sibali lokuchazela. Baba bantu labanemandla lahlobile, babe bantu labanetindlu letinagezi. Asiyekele. Babe bantu labahleli ngearrangement. Asiyekele. That society is civilized. Khulumisa babe into, netibhedlela edudane. Sichitha isikhathi sibali. Banciphise tifo. Cha, fundisa into nje. Fundisa into. Angithi ukubute wena uthi bantu Cha, sengiyayiva le nto, ngiyayibona lokho ukuthi itawenda sikhulume isikhathi lesidze kulento. Kanti balaleli. Ngani le ndlu ibudwa nguwe ke? Bengicabanga ukuthi incazelo yakho intaba imfishane. Manje sengiyabona ukuthi angumdweka. Babe bantu labaphucukile ke kanjalo. Wawambona umuntu lophucukile? Angimathi kuphucuka ngathi umuntu lohudlekela etingculwini mhlawumbe uyi. Kanti bathi bale lapha kusembabane edolobheni eCoronation Park eceleni kwase Prince of Wales yalophucukile. Ya, uyathi uqinisile. Uphucukile. Ya, uphucukile. Ya. Savele sahlupheka. Civil society. Angisivilized angikakhulu. Lela sibali bemsahweni kaho. Lona ukhala uthi lapha nebewunene ngimduna lapha ngibathe ngiyahamba ngibhekalela ngifuna nemisebenzi angitholi. Konke kwami akulungi nase ngivala laba bemaka bathi ekhaya kithi abazange bangentele umsebenzi ngoba angithengwanga. Manje nangabe solo ngingakathengwa mina kufuneka bese sengenda kanjani ngoba noma ngathi ngiyayikhuluma lekhaya kude loyinakako lenzaba. Yenta nje njengoba uyabonakala abathi somzala tama wena wekunene ukuthi uthole inkomo njengoba umduna uyimikise ekhabonyoko uye udithenga khona emadloti akini ate kukusita etidingweni takho. Iyabolekwa gcoko siyancinca inkomo nangabe ude. Nangabe utsite uyahamba kwabonakala ukuthi inhlanhla ungeke ube nayo ngoba bomkhulu wakho bakufulathela wena. Kepha nalabo bekunene phela njengoba bayabona nangabe bayabona lokuthi usengakabi nalutho lo muntu ubhulwa njani? Gcoko siyancinca into bantu lese ungasababoni ngemehlo enyama kufanele ukuthi nakukhona lokufanele ukuthi ubendele kona ukwende ngoba bayathukuthela lucolo lwabo ucolisa ngekwenta lokuthide. Ngoba phela bona abasaphili njengawe. Bona kunene. Kuyefakala siba. Yenda njalo mntwanami. Kuyavakala. Akamane abolaboleka. Ah, amanye abolabola ngoba naye angiva lokho ukuthi yena sowuyinhlwa kangangokuba sekude nalabangamsita kule nhlupheko lengaka phela, ngoba uyakhanya ukuthi kutawuthina sekuvuleke letinhlanhla asebente ayithenge leyo nkomo yalowo muntu abese uyayibuyisela. Ya, bakhona abantu abahluphekako man, sibali man. Angathi kanjani man? Bantu bayahlupheka man. Ukhanza umuntu nje ukuthi usuyancuncuteka nawubathi uyabuta ekhaya, umbona hlengetela tinyembeti. Ya, bese uyabona lo muntu lona uhlupheka kakhulu. Kusuke lokuhlupheka kwakhe kukuhlupheka lokubonakala ukuthi nangabe angakalungisi tinto letitsite kungenteka afe, ngiko lokhu lokumenta akhale ngoba abantu bayesaba kufa. Ya, awusilo sibesabe nabo lo sibasaka ngoba nalokufa sibali ungathi nomuntu abalidlodi nomuntu abasipoko kuyinkinga man, ngoba ungathi ungathi lokuthi ngifa nje ngiyaphi. Kuze ufe ube ngumuntu lotawuhlonipheka wafa kude lo ungakwenda ngaphandle kokuhlonipha wena usaphila. Ya, utilungiselela indlela yakho. Kunjalo. Ya. Oh, ngibuke naba bantu naba nje lapha lesibabuka kwa civil society nabo dead. Lo muntu ngoba umuntu kufuneka abe ngikunye kwalo lokubili. Nangeke abe idloti taba yini? Angeke. Ngeke abe sipoko. Kude gcuko siyancinca umuntu lobitwa ngekuthi ngudedi longaba lidloti. Lidloti ngumuntu lobitwa ngekuthi ngibaba. Wena kona. Ya. Besatshiswa ngiloko ke labantu. Yabona ke manje batasolo bambe bakhala nje. Ya. Akhala man, Nkosi yami. Bakhala nkosi yami, angithi. Qala uzuve ebuhlungu nawe ukuthi Nkosi yami, lo muntu kaNkulunkulu wakhala kangaka. Labantu laba bakhweshiswa kulobungumbu ngikolo lokubakhalisako. Wena kunene. Kepha sola besu ababuyeli lapha besuswa khona. Angithi bangede bathi lokuthi lokubakhalisako yini. Wena kunene. Thumbana abachazela. Kuthi nikhaliswa ngilosa na. Ya, kunjalo. Khala umuntu bathi ubone lapha kuseCoronation. Uyabona labanye abantu sigcoko siyancinci kakhulu lapha emasontweni, ukhanze ukuthi kuyashunyayelwa umuntu sewuyakhala. Bantu ke laba labacabanga kancane bacabanga ukuthi lo muntu ukhaliswa ukuthi uyakholwa, kanti lo muntu lo ukhaliswa busathane, ukhaliswa natono takhe latenda. Ucabanga tona ke ngalesikhathi kushunyayelwa sekuphuma letinyembethu uthi hey, labantu lebe ngibabulala, ngikhipha ngijika lapha emgcomeni ngenta yonke, angabe mina ngiyawuthini? So uyakhala ukhumbula tono takhe, hayi ukuthi ukhaliswa kuthi uyakholwa. Kuyingoti lokho. Ingodi. Ngiyababona labantu abasho. Ya, nabo. Njalo nje nansi nifuna ukuthandaza bona bese bese bayakhala. Bayakhala labo bantu labo ma esontweni gcuko siyancinca nawungena kwathandazwa wabona abantu baba baze baba bathi bakhala, thatha sigcoko sakho uphume uhambe. Alungi. Ya, kwalungi lapho. Kunebantu laba lababi kulesonto. Kula makholi. Kunjalo, bazenzisi nabahlubuki. Ya. Khala umuntu bathi ubone lapha sakawabona vele angiyi mina lapha. Akufuneki. Angikhala nje ngibabona ngifuna ngangena phamsi inhloko ngiyabahlola ngise. Ngaphuma ngahamba. Ya. Sasa sigcobo sakho. Ngaphuma sebayangibuta labanye basi bese kwente njani, ngithi noma ngabona into lengafanele kubonwa ngimi. Wabona abantu bakhala. Awubukeke labantu nangabe uhleli lapha abantu akukhalela wonke namalanga. Futhi ngingagcuka siyani akufuneki. Akulimate engqondweni. Akufuneki bohlala endzaweni lapho kuvame ukuba netinyembeti khona. Yes. Kakhulu na umduna. Ya, akufuneki mduna umzala. Kanti bathi bale lapho kuse Coronation Park ecele kwase Prince of Wales kuseMbabane eSwazini. Yena sibalubeka amanzini. Lolu khala nje ngokuthi watekwa lakhaya kwase sekufa lendvodza yakhe, kwakubonakala ukuthi ke bekakalotsholwa nyalo lo mntwana wakhe lomdzala lo intombazana, ngoba wabe subuyele ekhaya, so uyazotekiwe uyathathwa, sebathi laba bale khakha lapha tekwakhona lo mntwana udliwa le kanti abakhiphanga lutho. Angeke kwenteke bekunene umntwana ayewudliwa ekhabonina nangabe uyise abemlobolile lonina, kodwa nangabe loyise akazange amlobole lonina, lokusho ukuthi loyo mntwana loyo udliwa ekhabonina phela, ngoba unina lamdala yena akazange alotsholwe. Lokhu kugcoko siyancinca, kuyaye kwenteke nje nangesihle nje, kungabe kukhulunywa. Awu, bekunene unina walomntwana siyati thina bakaMbhokane ukuthi kude lesakukhipha lokuthi inkomo. Ngaleso sizathu ke bekunene sithi lo ntombatana lo vele akadliwe ngini nebekunene lokusho kusolobola unini. Kulula mani Nkosi yami, angathi ku-civil society lapho ya ku-civil society bakhiyela amagede. Angisi lapha esiswatini kwendlala letihlanzi. Kunjalo tikhona tinto letithi natendeka emaswati abe ati ukuthi nakungavela ukuthi singenta nako, kungakendeki lento. Hawu, ngoba nanendlala etihlanzi niyabukana emehlweni. Kunjalo, nikhulume niphendulane ngemoya lomuhle. Kwaze kwasehlula. Kunjalo, sicela siyancinca siswati sithi sibosina sihleti phansi sikhuluma tindzaba, nangabe sikhuluma tindzaba ngebusendo nangebunini sikukhuluma sidla. Wena kona ya. Hawu, maswati man, Nkosi yami, abayigcina lento yabo man, bayekela amakholiya labafuna kubakhweshisa. Angithi emaswati asonakele oniwa ngunaba abantu bama civil society. Ya, ngabo lalabonako naba abantu bemagede. Kana mntu bale lapha kusebaba ledolobheni eCoronation Park eceleni kwase Prince of Wales, babale Swaziland. Uyathi emaswati, mina sengibonile, uyathi emaswati akathandi naloko silikhaya ulibiyele kube neligede. Akubiyo ekhaya. Kunendlela liyakhona, umthetho wakhona. Ayinyanya mani Nkosi yami. Lithi Swati nasewukhiye emagede sowubili, batawungena njani bantu mabetala la ekhaya, ngoba likhaya ngelebantu ngeSwati. Kepha nawe na usiphela ubiyele Nkosi yami ukuthi utole imingathi yakho la khathi. Ya, bona kunjalo, sekwabe sekudlangana babantu wena labantu baphuma khona la ku civil society naba labeba kakhulu netinkukhu. Hey, ngoba baningi sibali kakhulu. Kuvamise kuba nginaba abantu bekufika. Kuvamise kuba nginaba abantu bekufika nanangemashipha. Ungawathi nawe usibeka sola yena. Abe semshishi. Hey, hayi umatima ma. Vama ukushiphela lapho. Une. Lena sibale BSP lona ukhala nje ngokuthi ufuna kwelulekwa empeleni, ngoba ubuta ukuthi sisu nangabe umuntu asatele mbhokane asibikwa sisu sakhe sentiwa njani, ngoba ngibuka lapha ekuseni yebo ke ngesiswati kwevakala lokuthi asibikwa, kepha lapha lase athathwa letinkomo ukhala ngalo letinkomo tibaleka kanjani manje, uyenta lento yakhe bayenze kakhulu manje. Tibaleka kanjani nathi letinkomo nangabe kusho ukuthi sowutele, nangabe nje bongafuna ukuthi sisusa utigalele letinkomo uyomlobola, ubuka siphi utshelwa ngilaba bekhakhakho lala uganwe khona ngiloyo mshwedla nase ufuna kuwuthatha, ngabo ke laba bakutshela ukuthi cha sewalimala lo mntwana ethu sewuyachuda, ngakho ke akasekho elukhalweni lwakhe sethi inkomo letingaka. Yo Angathi ke ukuthi lona ukhuluma nje esigangeni ugalele. Cha akwendiwa phela lento yonke kuhlangana abatali lababili bekhabondvodza nebekhabontombatana kuphela. Lokuthi lo mntwana sewuyachuta sewabatala sekwabanjani kusho laba bekhabo lo mntwana lowatala, nangabe siwatala abantwana lababili konke lokho ngiko lokwehlisa inombolo yelukhalo lwakhe. Khuluma ukuthi lona uthini. Angimuva nami ukhuluma civil society nawe. Uthi nje utawusuka lapha emagedeni uhamba ugayele tinkomo. Ugalele tinkomo, awathi nekusuthi sapha awakakhulumi nanalabantu. Awajumi. Awukeva, awukamceli nalo muntu. Akwendiwa njalo bekunene, i-civil society ke leyo iyahluka. Civil society lena itawuhambe hambe ihluphe sibali kunalive nalo ngoba seyinengi. Bathi ke iyafuneka ngoba yona ita nenhlala kahle. Akude inhlala kahle. Angithi igcobo siyancinca thina lebe sikhontolo noma kuthandi. Lelive nje thina siyathi ukuthi licale nini konakala. Kukude lokusha siyathi kahle ngoba besikhona sibona. Leminyaka nje ungabe kusapho icale ngalapha. Manje ngalokuthi sigcobo siyancinca sisemoyeni. Ngeke ngisho. Kanti ngiyathi. Ya, ngoba natona letinto leti kubona sithi hambe tingashiwe emoyeni. Ngoba nawo lama ethics ngawo lavala letinto te civil society. Ya, gcobo siyancinca singethe sawathini ke ngoba kude into lengenama ethics. Konke ngisho nekuphengula. Nakuphengula kunema ethics ako. Ngisho nekuphengula kunema ethics. Kunjalo kungeke kuphela kungaba kungento njani nangabe kude. Njengako lokhu lesikushuko nje ukuthi khona tinto le ungeke uthi khulume la emoyeni njengoba semoyeni nje. Kunjalo simana. Qinisile. Etinye tinto letikhulumeka kahle lapha sesihlahla nanisenkundleni. Kunjalo gcobo siyancinca bo. Khala lapha kusebabane edolobheni eCoronation Park ecinkwase Prince of Wales eMbabane Swaziland. Uyathi ngibone idiga sigcoko angathi noma mhlawumbe usengakayifunzi lenkinga ngiganwa intombazana lapha ngisile mina kuyo. Uyathi manje ngibona kusengathi kufanele ngisale ngiyakucela mani isike yona no asengimi lento angiyathi lokusibe isho kuthini. Usho le ntombazana asewume nawe uyoyicela. Nangithi mina hey uyathi sengibona ukuthi kungcono ukuthi ngeke ukucela manje isike yona asengime. Bosi isomile yini? Nangiganile iyangigana. Cha sengisho kuyisoma kwesibili sisokucabanga. Phela gcoko siyancinca intombazana na uyisoma kwesibili ucala lapho bese ngena etinkulumeni kulenzaba. Ya bese ngena kulenzaba leyo. Lokusho ukuthi lokho ngiko lokusithi lobe kusho ukuthi asengime kwakona lokuyisoma kwesibili. Kusho ukuthi babe ngibhola leyo ndlela. Nawubuka wena nawumbuka wesabani ngiko lokho ngibuta kwe aseneje funza inkinga. But phela inkinga le isi asewu yafunza inkinga. Ngoba lenye wena sibali iyaye ikwende lokho nakubonakala ukuthi seyincane ibona ukuthi mhlawumbe kufuna ukuthi seyikhula khule. Lenye njalo kubonakala ukuthi kukhona ukukhuluma lokukhona lokungale le ungakwati wena. Ngiyabonga sizofunza. Funeka ke na ujayisala bese so uyabona. Yeah, kodwa intombi na nayisakabi ngumfati wakho uyakhona yini kuyiphengula? Uyiphengula ngalesikhathi phela sewufuna ukuthi sale isonzela kuwe kokuphela. Njengalapha nangabe kusho ukuthi sowufuna kuyithatha uyende umfati ubese uyayihlola ke lokho ukuthi nembala vele yona ingumuntu lonjani. Iyaphenguleka. Manje le noma beyithi asengime iseyincane noma beyithi asengime kuyayicela ngoba kunjani angathi ngiko nje ngibuta ku. Ngisola yabona ngoba angiboni wena ngoba wena ujalisala ngiyakwati. Kunjalo usibongasho ukuthi sofuna uyicela kanti uyibona ukuthi seyincane. Abengeke ungekwende. Lokusho ukuthi ke kukhona into leyimbi icabatsala. La kule ntombi. Ngiyabona. Nawe emehlo akho noma uhamba nayo ubovama kwaphakamisa ungahle ulimale. Ungathi nje usulimele njani. Encenye ngiyade bajita. Bajita badala phela, bajita sibala umangalo ukuthi Futhi inkinga Sigcobo. ulimatelani, ngoba phela ngabe umjita ulimatala umuntu wakhe. Phela bajita bayabulalana. Hayi ukuthi Hey, sebayasonzana nekusonzana. Mana ngathi ukuthi bajita bakuluphi uhlangothi, bala ku-civil society noma Balapho sibala. Balapho kude bajita. Futhi inkinga sibala. Khala mntu bantu bale lapha kuse-Coronation Park eceleni kwase-Prince of Wales eMbabane, eSwazini, kaKhwane. Hey, hayi, umsebenzi la lapha. Lela sibale ibuya empolonjeni esiteki le. Lapha lebe kunene ngathi umuntu sibali lo wakhulela ekhabonina. Lo angathi kusuka bese sekwente kanjani, kepha ke naye inkinga lapha nangisi ngiyahamba hamba nebehlala kaNgwane, kubonakala ukuthi angihambe ngiyowenta umsebenzi wamkhulu, ngiyokhuluma futhi naye lapha afihlwa khona. Lokuyinkinga la ngibuyela lemuva ekhabo babe, ngiyohlola lekumkhulu, ngikhaza ukuthi lapho bebakhe khona lapho, ngoba mkhulu bekafihlwe la khaya, sekwahamba umgwaco. Manje nangabe ngifuna ukukhuluma naye, ngenta njani lapho? Nangabe uyati lokuthi lithuna lamkhulu belidla, kwabe sekuhamba ke umgwaco, nyalo mina kangathi ukuthi likhuna lamkhulu likuphi, yani lapho kuhamba khona lo mgwaco, lapho kwakunelithuna lamkhulu wakho khona, ufike ukhulume, ngoba kusho ukuthi la kwakunamkhulu wakho khona. Na ungakhuluma abone mkhulu wakho ukuthi ute ukhuluma lapha nje, wendwa ukuthi awusati ukuthi babe sebambekaphi nabesuka la, uyawukuphendula khona lapho. Yeah, hluphe lapha leti moto lathi nengiba uyakhuluma kwedlula leyo moto. Uyasibuka gogo, siyancinca isikhathi ngoba kuyakhuluma nalaba phansi, kunesikhathi sako, ayisiyo into lo ungayenda nje noma nini. Futhi ke kukhuluma nalaba phansi nawati umdzala, ngoba nawusemncane awukhulumi nalaba phansi, uyakhulunyelwa ubikelwe ngilabo labadzala ukuthi nangu bani, kusho lo lomdzala lese batawumuva laba labadzala labaphansi, ngoba nawumdzala ukhuluma nebantwana ungete weva noma bangete beva labantwana kusuthini. Ene kona lapha ngeseswati esibali nakuthiwa thatha nje emabele ubese soyahamba uyalapha etsheni noma lapha kunasasihlahla lesesoma sashaya litulu, bese sofike uyakhuluma khona, kusuke kungakhulunywa yini lapha ngenzaba yokuthi mhlawumbe lithuna lamkhulu wakho selaba libi? Uthi selaba libi? Njengalokuthi nje nangabe sesibuka sohamba umgwaco tukwalo. Gcobo, siyancinca, kukhona kuyawukhuluma ngoba uphengulile, kukhona kuyawukhuluma ngoba kukhona into leyentekako nje ungakaphenguli, kodwa uyibone lokuthi lento kayisiyo lefanele kwendeka le, uyakubona lokho? Kukhona kuyawuphengula into tikutshele timpengo wo bothatha emabele uye esihlahleni lesinje uye kwenta kuthi utshelwe timphengo. Kukhona kusola ngekubuka tintfo letentekako, ubese uyasola ukuthi ey, uyathi lento le kusho ukuthi isho ukuthi asengente ukuthi ungakaphenguli. Wena yokuna. Wena yokuhlala cha, kuyevakala. Into letinjalo nje. Ngoba bengicabanga nje ukuthi na ufuna ukukhuluma namkhulu wakho noma ngabe ukuphi, na uthole lamabele wawathi wase sowubuka litshe, uyakhuluma la. Ngithi-ke Gcoko, siyancinca, loko ukwenta nangabe kusho ukuthi kukhona lokusolile wena mane awuladi lelithuna kuselikuphi. Kukhona ukuthi uwende tinto letitsite ngekutshelwa timphengo. Wena yokuna kuthi wende. Hamba wende kuthi kusho letimphengo. Wena yokuhlala. Angathi bantu labangaphenguli ukuthi ngabe baphila njani, ukhanze benta njani? Angithi kukhona, uyabona ku civil society nje, for instance. Akuphenguli. Manje ngidakubeka lento kungaba singisi, ngoba uyabona kuphengula kufana ne prophet, kanti civil society kusetshenziswa lama predictions. Yeah, ngoba ama predictions are scientific. Unombala, sengiyabona ngiko lokubantu besociety bavama ukuhlupheka. Usho njalo. Ya, ngoba abaphenguli. Ngoba letinye tintfo basi bathi-predictile tiphuma ecadzini. Kunjalo. Bese sewukhanza ukuthi-ke sebamangala ukuthi kwenteke njani Uyabona, ku-predictor, sigcobo, siyancinca kucombelela. Ya, kucombelela. Ya, manjena ke asubuke nje kucombelela. Kuthi ungaphila ngekucombelela. Akusiyo nani impilo. Ya, buka leli gama kwalisebenzisa kahle sibalo, ngoba kucombelela lokho civil society. Futhi ngoba sekubathi ngiyalicabanga leli gama ngeSiswati nawuthi nje nangithi uyapredict. Ya, uyapredicta, uyacombelela, hayi. Manje civil society vele. Thatha ke impilo yakho yonke uyifake ku civil society, uthatha impilo yakho yonke uyifake nje ekucombeleleni. Awusibani abacombelelako ngomvamisa yabo banemanga. Nemanga too much. Awuthi uyacombelela. Emanga phela acamuka ekucombeleleni. Ya, ngoba kusuka nonemanga uyacombelela. Yo, uyapredict. Labaningi-ke ngakhona ngala kwa-civil society bakholwa kakhulu ekucombeleleni, kube bayati kahle ukuthi kude iqiniso ekucombeleleni. Wena kune iqiniso sibali. Hayi, kwakukhulu. Kumbe kuba ngilesingisi. Silumbi. Kusilumbi konke lokho. Predict. Yeah, predicting society. Sesiyahamba ke yalo, sesiya sifuna kuya ngakhona, kuthiwa nase silapho sidabe sesiphila kahle. Ngeke. Ngeke Cusi. Kodwa na laba abanikati bayo lento sebayafuna kudangala ngakithi, ngoba sebabonile lo silempilo yethu ungathi ingcono kunale yabo. Baqinisile. Sibani, kepha thina sifuna kuya kuleya bayibalekelako. Ya, bantu bayabaleka betangala, thina siphambana nabo, siyale kulokuhlupheka lesebakubonile, ngoba thina sisengakuboni, sisafuna kuyawubona kona. Lokubalekisa laba le. Bukwabe ngikhuluma nalomunye umlumbi ngalenye ilanga lapha, lo mngani wami uthi uyabona le nemaSwati nesive vele lekuqiniso sinabuya kuNkulunkulu, thina tintfo tethu tonke titi contract. Kunjalo. Nina nanithatha umfati nimthatha abe yingcenye yalelikhaya, thina nasithatha umfati siku-contract lo muntu lona. Nakefika la kufuneka nibale tonke tintfo letikhona lakhaya, nitifake kule contract lenimngenisa kiyo. Ngisho spoon naningakasifaki la kuyaba inkinga kusasa. Kunjalo gogo, siyancinca, sive lesiphila ngema prediction vele. Sinjalo. Sinjalo. Ya, siyacombelela. Siyacombelela nje si. Hawu, ngifike mina nangabe lespoon seyihlo uthi kufuna sisuke silahlwe la. Kude kweyihlo phela. Ya, ngalesilungu. Society, ya. Kude kweyihlo. Ngale prediction. Ya, ngale prediction bathi usholani ukuthi kweyihlo kanaso hafa. Ungenapho. Yabona, isiyo ke impilo yethu sinemaswati leyo. Phela mntu lapha kuse-Coronation Park eceleni kwase-Prince of Wales, Mbabane, Swaziland. Lela sibali ibeya emankayane le. Lapha nebe kunene bengicela kuva lapha kini mbhokane nje lidzala ukuthi la kithi kunetindzawo mani letingahambeki ngemabhasi, mubi lo mgwaco. Nangi ngiyakhulumisana nalabanye ukuthi lenzaba asihambeni siyoyifaka enkundleni nakukhulunywa nyalo nje, njengoba sesitayile khethweni, basi labanye ayisiyo indzaba yasenkundleni le. Ngibuta ukuthi aseningeluleke ukuthi nasifuna ukukhala njengale migwaco ukuthi vela kuhambe kule ndzawo yethu, kufuneka ukuthi siye kuphi? Liqiniso lithi nifanele kuyakhuluma enkundleni, nihlakamise tingcondo, nisilungise kahle nalesicelo senu, ebese niyahamba niya kahulumende niyawucela. Yo, enkundleni ngilakuhlanganwa khona gcoko siyancinca, nilungise khona ticelo tenu, nihlangene nibantu baleyo nkundla. Wena kune. Bese nithatha lesicelo senu ke senisimikisa kahulumende, niyawucela. Umgwaqo. Umgwaco. Kwesinye isikhathi nangabe seni lapha kwalwanyana sowukhanza ukuthi engcenye sekukhona nemadlana lethite leniyibekile, seniyawucela ke, nicelela etuka lesinako lenikubona ukuthi kungeke kwenele. Yeah, ngoba uyathi mina bengingadi ukuthi sibali kunetindzawo leti sengahambeki ngemgwaco. Awu, tinengi. Tinengi, ngitibona kunalaba bantu labahle bebathi inkomo tethu. Awu, labalapha. Tinengi. Sibathe siyahamba lapha, sibathe sifika kuchazakala ukuthi no, vele tincola sabe sisala phansi le. La kulabantu gcoko siyancinca, sihlushwa ngumthetho lo ngasisiti ngalutho. Labantu labaganga kangaka labeba tinkomo tethu ngalendlela, liciniso lithi umthetho kawusivumele ukuthi nakunebufakazi bekuthi nembala nguye lona, nifike nimbulale. Cha, phela sibala umthetho akuvumi. Funza inkinga, ngisho kona phela ngithi umthetho. Ngoba umthetho asengito kufundisa nako sibala ukuthi umthetho usebenza kanjani. Bo. Ngoba umthetho phela nawo lo usho kona ngilomthetho lo wemphini lo we civil society, umthetho usebenza kanje kokwekuthi bantu bayalungiswa kuze ukuthi babuyele bakhone kuphila. Ngeke kwendeke gcoko siyancinca lokho. Loku utinto letentiwa abantu be-civil society bentiwa ngalokhu sitinto letinengi bayapredict. Manje umthetho lo wakhe wabantu labanjalo, abantu labaphila ngekucombelela, ungafika phi? It's unpredictable. Yabo. Kaloku bantu bone lapha kuseMbabane, kuse-Coronation Park, kusecele kwase-Prince of Wales e-Coronation Park. Hayi, long lento le. Eyi, kulukhuni man. Kulikhulu. Sidonsa kalukhuni. Kwanze ukuthi bo, hey nkosi yami, umuntu ubati inkomo, uyatichuba, uyambona, uyamati, uyaya ubeka licala, bayambamba, bayambuta, uthi yena lo muntu cha, letinkomo bethambe embi kwakhe. Umthetho wema-prediction uyakulalela lo. Uthi betingachutshwa. Ya, sebetingachutshwa nguye. Asubheka nayifika umthetho civil society, uyabukwa kodwa tinkomo vele tingahamba elembi kwemuntu, chazala sithi tingahamba. Siyahamba vele, athambe emva kwakhe. Ya, kuthiwa no discharge. Niyasuka lapho niphindze futhi, ngoba lapho besiyohlupha khona, niphindze niyawuhlala naye. Manje uyabona. Phindze thihambe embi kwakhe ngalenye ilanga. Uphikisani ke wena? Uyabona. I don't like it. Uyabona manje. Angithandi lento. Inkomo bet le nkomo bethambe embi kwakhe, akuthi bengicuba to. Usho umuntu bekagalela. Ya, begalela. Galela tingasitotaphi wena mani. Uyabona labantu labasibeka inkomo sibali mani, inhlitiyo ibese seyiba nemafela ngadi ngalento le. Ngani ngikole bengikusho gcobo, ngoba umthetho ayisiyo into ledalwa nguNkulunkulu, kodwa into le leyentiwa abantu, kubukwa into lehluphekisa abantu, kufunwa futhi nento lengadala inhlala kahle kubantu. Wena kune. Bese kwakhiwa ke umthetho. Wena wena. Kodwa ke hayi lo mthetho wepredict. Predictor kahlupha lena sibali, lona ukhala ngokwekuthi sesishaya sesiyahamba sibali. Wena. Ngoba elwasha lona ukhala ngokuthi nje sibali wami uyahlupheka, naye ungazi ukuthi tini timhambele kahle, nakathi uyahamba kulaba laba bemanga bathi asekabuyele ekhaya ayewenda umsebenzi wamkhulu wakhe. Manje bekunene ngumuntu vele lesophundleke kakhulu, anginalutho ngoba solo ngabakhona ngizange sengiwuthole lemsebenzi ngalendzaba yokuthi kufuneka ukuthi ngente umsebenzi wami. Bengicela lapho kini Mbhokane eMbabane kumdumbatumbane ukuthi ikakhulu wena Mbhokane mane ungiboleke imali, ngoba ngeva basi uyasitana, lengaba nje imali lenganga 1000 emalangeni, ngimane ngiyowenda lo msebenzi, ngidabe sesengiyawuthola lo msebenzi, sengibhadala kancane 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 ngalapho. Bekunene ngiyacela ningiside ngoba thina sesiphilela yena lo mdumbatumbane. Aka kusho ukuthi gcoko siyancinca liwe kunene sohlupheke, ukhanza ukuthi ngumdumbadumbane longamsida. Ngicabanga kanjalo ngoba lengingakuva kahle ngiloko ukuthi uthi uyeva lokuthi wena uyasida. Ngilokuthi mina ngenta mdumbadumbane phela. Yeah. Wena wekunene. Hayi ukuthi wena lokuthi unesikhwama. Cha. Ukhuluma namdumbadumbane lo muntu. Wena. Ya, mdumbadumbane, luhlelo lude imali. Ngakho-ke ayikho indlela luhlelo lolungakusita ngayo la kumdumbadumbane njengemuntu lofuna imali lenganga-1000. Kuteke imali yamdumbadumbane la, ngoba ute mdumbadumbane sikhwama sekuboleka abantu labahluphekile timali. Mdumbadumbane, luhlelo na mdumbadumbane kuluhlelo angenamali nje, kepha angakweluleka mdumbadumbane ukuthi cha, wena wekunene, hamba ufune naba abantu betinhlangano letitsite, kuletinhlangano letibolekisa ngetimali, uhambe uye uboleka khona imali kuleto tinhlangano. Batakukusita baleto tinhlangano nangabe batawukwetsemba, bakuboleke leyo mali, uhambe uyogcina lowo msebenzi wakho, ube sewuyayithola imali, sewuyayibuyisela imali kuleto tinhlangano lowuboleke. Mdumbadumbane akasiyo inhlangano, luhlelo. Mdumbadumbane ute sikhwama sekwebolekisa ngetimali ngoba uluhlelo, kodwa tikhona tinhlangano letibolekisa ngetimali. Uyakulayela ke mdumbadumbane ukuthi hamba lapho wena wekunene, batawufike bakusite. Asambe, Sicoko. Ya, uhambe lapho ngoba thina nasibali asisibo futhi boshayelokho. Kunjalo. Ufuna nalaba bantu lokuthiwa boshayelokho, nangabe uthe sibambiso, ubambise ngempilo yakho. Batakukusita labo bantu ngoba banato letikhwama. Uteke mdumbadumbane sikhwama. Ngoba thina nasibali la kumdumbadumbane ngeke sithathe tinkinga, siphinde sibe nesikhwama, siphinde sibe nesondlo. Kuhle la singasithatha khona sikhwama tsine njengebantu labenta luhlelo lwamdumbadumbane. Nyalo silungisela kwenta lisondo, asati-ke mhlawumbe kulo mthethosisekelo waleli sondo, Sigqoko, engcenye siyawuvumeleka ukuthi nase leli sondo lakhiwe ebese kwakhiwa nesikhwama sekwebolekisa. No, ku-civil society afuneki lokho. Asambe sibali. Nameka.